Pok Ta umur 102 tahun. Gapo petuo Pok Ta sihat cergah walaupun umur 102 lagi? Kerjo. Dio wak bene, duk tidur bokok gitu. Lepah tu ingate kuat lagi ni walaupun umur 100. Ha, tak apo nyo. Gapo dio? Tak ado petuo. Tak ado, aku aman-aman gitu yo. Tajuk dok gapo amat, semaye male gapo-gapo tu. Aku semaye male samo. Make ko dok pate, make belako, rangguh belako. Asal awak buleh make ke. Penyakit ado penyakit lain? Tak ado lah tu katonyo. Jatung? Tak ado. Oh, ko jatung ko bunga situ, ni rebuh situ. Lagu mano kehidupe ore zame dulu? Alah, hidup dulu. Sedihnyo. Hidup lagu mano? Make ketiko tu, hok ore jual roti kanda tu. Dio ko kapung, keling-keling lah. Air teh, air kopi, air teh, roti dio kanda, kanda dio ko ni. Tok kerepek ni pulok. Hari Senin, tok kerepek pulok ko ni. Pakaie lagu mano? Oh, alalah. Pak lapih sapung kain. Pak lapih sapung kain. Tak ado hok jangok lah ni. Hari tu kato sesok, napok lalu sesok mati. Lah ni sesok pun jadi napok kayo segar belako. Pakaie. Ado sakit. Beli ubat lagu mano? Kota Bharu, hospital Kota Bharu. Kito gi. Ado hospital ado sampai tu? Ado. Hospital rendoh lah di Pak Teriun lah ni. Jale. Tak ado kawase hati jale. Ni rumoh-rumoh dulu ni lagu mano kawase dio? Wah, bewok, bewok muse belako ni. Tak ado, ute belako sini ni. Tak ado. Baru yo wak jale dekat aku sini ni wak jale ni, aku wak jale. Ta ke pertamo aku ta ni. Ni tak ado jale tu ni. Buat gitu eh. Ute dulu. Ni ore kapung yo wak jale ni. Lah ni jam lah ni minta kaki baloh ni. Aku belako tak yo apo keping, aku ni apo keping, aku bi sajo. Maso tu api elektrik ado dok? Tak ado ai. Time tu tak ado api? Tak ado. Nge pelito tapi ceroh. Lah ni pelito aye tak ceroh lah ni. Tak tahu eh. Aku gi jale Kota Bharu lah ni. Tak, pasal apo? Pasalnyo keno ado ko guano. Ha, itu meta Kota Bharu tu jale. Eh? Enggak tak ado. Ha. Aku Pasir Putih jale kaki yo. Kelik sini. Aku duk Pasir Putih nu, ore Pak Amak nu, Pak Jia Pasu nu. Ingat dok berapo je buleh ko sapa? Je tak ado hari tu. Ore-ore yo je. Tak ado je, air loji panggil air loji. Lepah tu nok tahu pukul-pukul berapo? Tengok tari yo. Bunyi geduk. Alah dah weh. Tu yo. Tak ado je lah nu. Ado soho yo. Dio poket je. Duit tu dulu duit sekeleng ko duit kertah? Oh, dulu biji kepeng, mudo ingat biji kepeng. 4 kepeng sesen, 5 kepeng sesen. Lepah tu, sen pulok. Sekeleng lah. Sekeleng. Lah. Sekeleng. Dok kepeng. Kepeng lagu mano? Cucuk, oh, cucuk, cucuk. Timuh. Hari tu 10 sen belanjo anok sekoloh. Oh, kalu ado 5 riyal tu kayo tu. Oh, alah. Aku gi Kedoh. Soho wak kelik 100 riyal soho. Malaysia wak kerjo 3 bule. Gi barak mano-mano kerjo barak aku motong barak kato-kato. Baru je TV ni. Dikir barak, royan, teri, Mok Yung tu yo. Ko mano? Ha. Ai, soal tadi tengok Mok Yung eh. Mano? Dun, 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 dun. Pagi. Gaya gambar eh. Mari kan. Gaya gambar. Gambar itu kan. Gambar, mari ni, mari di sekoloh ke apo kaji yo. Tu yo. Gaya gambar eh. Kato, mano? Sekoloh tuan. Pakat anok sian lagi anok-anok. Kaji eh, ke royak eh? Royak tu. Yo royak mano nok royak tu. Dan dah ti royak di bija. Esok eh, pakat bayar hasil belako eh. Mano? Oh, terbaru, terbaru, bacok, bacok. Dio royak pulok. Esok mari bayar. Tok gawo mari, hasil masuk gawo. Dio royak. Dah bayar gi Kota Bharu lah. Rindu ko dok denge zame dulu? Teringat ko dok? Ingat. Tapi sedak lah ni. Mewoh lah ni.